pensi ladak alangli ta penang anson abang paklarlo. Laso along pen adunthu abangke pini pen masi order abang alangtum sik-etlo. Pini pen order kesik abangke Phelangpi PGR along, haladak bank do, school do, irrigation office do, APDCL office do, ladak ko-an ma office muka establishment lahai kadokave abangke pini si order abang labangke pidetlo pusi order nangpaklanglo labangke halapu Phelangpi parai soil conservation alongle do, ha Jirikindeng kedam atovar halapusi kadokave ta ponpetpo pusi pini abang dak lam cheparai ponlo lapen hadak Kheroni Girls School alongle do, hadak Girls School alongle abang haladak ta bank pone kopi pone tam haladak ta immediate pen apensi eviction notice pipo, haladak ta pajoipo, hadak ta lapusonsi bank tong pon pone ba kopi ne dak departmental office muka si haladak ta kekim kerang abang piponpo. Lapen adunthu abang kacheparai ponthu abangke non langnang pulo tangte ladak atum jongsi non langnang hadak la i longle kejoi along sok patiki nok patiki halaso ajoine si dak kedo chok kaprek aphan kedo kali. Lasi halaso abang lapen anparta beha bepar keklem. Lasi hala beha bepar keklem abangke penap pen masi angton trading license ke cancel lapen la business establishment abang lahai abangke ington nangpo pusi laso abang cheparai ponlo. Lapen haladak longle kejoi ko-an ma kedo ke, hadak longle kejoi ko-an ma do ke ladak abangke la longle kejoi along ke sai ta tiki longlelo, nok ta ilonglelo, sok ta ilonglelo, halaso abangsi dak cheparai ponlo, lasi dak abang biri ingkai thipsi laso arlo abangke ladak abangke thengpi marat mareng atum kedo adim lapen ingnar chainong chelong kivi adim putangte ta hadak abangke la katang nam thuji aphan abangsi hadak abangke thengpi thengphang arong abangsi hadak abang ke-e abang hadak abang chengponpo. Lapen adunthu abangke la areng keso atum aphan abangke non komane ke helemu kecho atum do, mane ke apran kedam atum aphan abangke voreng varsai piponpo. Council pen lakh 5 lapen state government pen lakh 10. Lapen areng keso atum a list do-an atum abangke non mane akeng helemu kecho, aphu thengbak, ari thengpet, akeng thengpet, lapuson penang do kachingkoi pen kepho atum do, lasi ladak abangke areng keso an atum abangke pini nelitum non pini si itum a list abang collect po, la-an atum abangke dak council pen lakh 3 3 abangke kadokave aphan abang ta pipon-etpo. Lasi non laso along pen abangke council kachari atum abangke non abangke o la abangke PGR kalang ma kalima pu halaso abangsi ladak abangke asapso kachihile sai abang dokok pusi nelitum abangsi pulo to chok nangtum jongsi PGR pu jongsi nangtum paklar thekthe pen nelitum abang nelitum bai chedan lang. Nelitum chejok lang. Pusi nelitum ahin pen abangsi nelitum ko-an ma dak Nagaon pen tebok terai along ko-ansi documents kelong ma, lo kelong ma, la abangke PGR alongle chatdi pu halaso abangsi jasemet abangke nelitum ahin pen chejok ponpo. Lapen haladak PGR along kedo, Dikreng arong do, Karbi arong do, lasi haladak PGR along abang hadak abang Forest Rights Act ateng pen pulo hadak abang inglong aso aphan kerai pon lapen kepek pon halaso abang kedo pusi, ya, kaprek eviction asai alongsi deng pusitame dak Dikreng aphan abangke kelang lapen kapangjok pon abang dokokpo. Lapen non dak PGR along abangke ladak sub judice pu abang theklonglo ta ajahak abangke ladak abang kethak dokok. Komane atum abang haladak kedo bom aparok atum ta itum aphan abang bidi nangpi bom atum ta do. Hadak ke halaso abang jasemet abangke kevang mi lapen kevang barim pu halaso abang jasemet pet lasi haladak abang ta la pu a phase wise abangsi labangso eviction keklem abang ta hala abang ta itum ahin pen abangke kecheng pon-i aphan abangsi laso abang chesiklo lapen VGR along Uttar Borbil along hadak abangke